Puray sa anak ko maikarikan ka. May saklang ano mo aman nalon. Idinto nakaragpat kay ti Adal. Awan pilpil yan ni Ayat. Naglagipam kumadayta, Milo. Inayat ka, gaputa si kakot si ka. Katsapay kumatasaan na kapasaktan. Ay ayatan ka, Minda. Sikatida mo nga inayat ko. Kan si kamot ti maudi. Aglabas man ti panawan. Kadyak tumaiturat ti mang pasakit kan ka. Agyamanak. Diyak kaya't ama ulit ti panakalukok. Na maulit pa'y dayjay. Ama nga natumpuak ak to talagan iti rangkis. Anya? Iso atin ako malukwan ha. Nakita mo't. Urain karakarik idida mo. Kalpasan ti pa nakapasakit ko sa anak ko na agayat. Nung nagayatak mo't lata. Nalukatan mo't lata ti puso nga agayat. Naglakaak mo't gaya nga agayat. Agyaman akmat. Ta iti likodan ti kadakkel ti nagbatan ti kasasaad ti biagta. Ket inayat nak Minda. Nasiglat kamot nga rod no kasta kaanakan. Ket da kayo angkel. Kumusta mo ti panagari mo kun digna? Dakkel tinamnama kaanakan. Agpakpakipot lang. Oh, kasta ka di. Ay nasihat nga rod ano kasta angkel. Panggap ko nga wisan ito sa badoy di kabisira. Basta kayat na lakit di angkel. Banat. Kung nakaanakan. Talaga kayat ko nga ikasar ni Digna to lakit di takayat nak. Nagkasatan nga angkel. Uray makunangadan idadyo. Ta adumot kwartayo. Matamat basit kaanakan. Pampanunutek nga ron ti mangi patakdar iti sa bali abalay. Iti abay ti family housemate. Pag nanaadam ita. Di paila iso ti parino bityo angkel. Saan kaanakan? Naisagot ko king kanaitan. Anya? Pasorbitan tumutan, tayo lasin kung tinagsadan na. Tapno makuna ako kwabon, tayo sundo ti pagnaadan niyo, kaniminta. Nagsaya at kayo lakit din, angkel. Awan ba't sa bali ka? Kanawan sa bali pangipatawid ako, no saan si ka? No agasawa kayo itong gandig na di iso ti agtawid. Nang runa iti anak yo. Ay, sa bali ti para kang kwana. Kanura ti talon. Mapantanto ka sa rita ti abogado. Tamagilasin akmat iti para kada kayo. Tangdan mo anang asikaso bayat ti kawan be. Santo nga nga agreklamo ni Digna no ipatawid yo iti sa bali ti sanikwayo, angkel. Ay, awan bibiyang nakadagit itawid ko. Kanawan bibiyang nanwasino tikak. Angkel. Iswasag ba, agkasar kami bilang. Natalusan ti bapil na kita sa likwa. Agraman ti bala, ikan nagsadan na. Ay, agyaman ak unay kada kayo, angkel. Kat ikarkararag ko, ama asawa yo kuman ni Digna. Kanura si kamot akanakan. Nung mabalin la ko bakit agidang tangag kasarwin no mangikasar. Anya? Anya ti kinunang manang Minda. Agayan ayat kayon kan manong Milo. Uwan. Kunak man no saan kan nga agayat pay gapo iti panang loko kan ka ni Vilmar. Kasta ti magbakak idi. Maagak mo niya, nagkari-kari akpay. Nga magayatak mo't lagayam. Ngam dakkal ti nagbaetan ti edad yo. Saan na parikot dayta? Awan pilpil yan ni Ayat. Sa bagay. Da kayo nga dyan mang ipe. Kwa. Si kamot lang tinagkunay di kanyak. Nga awan serbi nga gayat kay ti ubing, no bisyo namot amin na bisyo. Uwan. Kat ni Milo, amok launay. Naiduma kadag iti babaro dito lugar tayo. Pudno alimbasan iti kalendar iti edad na ngam nagagat kan nadayaw. Alakat iso kasi kanya mati plano. Panagkunak awan pagbabawim na makiasawa ka kan mangipe. Tabak nang dayjay. Di na kantungan nga talukuan. Sa anak pa yung makapangnagda? No, si ka tinagkun ko na edi kanyak. Akay kayat mo pa'y tay lakay. Ita, di mo pa'y lainaklawn? Talaga ka di nga ikasar na?
Naaklunan ka, Mang Ipe? Uwan. Kan mabaling ka di. Ipilatan, tiyawag mo kanya. Hindi iso. No kasta. Aklunan na kon, digna. Biyag ko. Sige, ngam ikarim Di nagtupaldaangan. Isa patak. O anya, pagsaritaan tan di kasarta. Anya? Uwan, katno kahit magigiddan tayon kadamilo kan minda. Anya? Tapno mamaminsan di gastos kan bulis siya ko na. Panunutag pa. Santa ko man nabaybayagan, biyag ko. Panunutag pa'y. Digna, mabalin ka di. Di, anya? Nga imaldit ko, dagiti bibig ko di tapingping mo. Anya? Ay sus, apay nga itipimping laang. Di uray iti lips. Anya? Rabak ko laang. Eh. Namati mo't da ito eh. Wow! Good news! Day tama Uncle. Kaya't ko a double wedding ko makaanakan. Anya? Ag pista ti lugar tayo. Ag paparti akri baka kun mano a baboy. Uncle? Tagay sakto mo't lang naggastos iti kasan mo no bilang ta. Agintan tayo. Anya? Awan, Milo. Madin sa kanumat nga gidanti panagkasarti ag kabsat Uncle. Ano? Oh! Pat siyam na ita kaanakan. Awan na ita. Numanugot da dignakan minda. Kasaritak ni Kadyo ta matulagan ti kasarta yung upat. Ito ti panggap ko no manugot ka, bro Kadyo. Kayat mo asawan, kaayan-ayat mo ti anak ko ani digna. Wan, bro Kadyo. Kasta ka day. Saan mo ka tingan nugutan na ito? Awan makunak bro, angam ti dakkel abaet yo ti edad ti pampanunotay. Awan barikot tita. Tawan pil-pil yan ni Ayat. Talaga nga impay-pay so jay anak ko ti kunana. Akay kayat na pa ti adda edad na apake asawaan ngam tay na ganos akapatada na abiso na amin abiso. Gusto ka? Ketika rin, saan ko aparigatan winupaldaangan ni Digna iti sidong ko? Awan makunak dita, biyag daday ta. Umdasen apakaragsaka nga addada iti natalged nga ima. Ken naragsaka kon asumina no alaan na kon tinamarswa. Saan ko lang nga mo, no mayat ni tatang mo. Ngam ko na ni Uncle Ipe, kasarita na ka no. Naskan ka di nga giddan ti kasar. Mabalin ko namat ni Uncle. Kunada ang maditi agsukot. Maditi agsukot ag kasar iti may sa atawan. Awan day ta ko namat ni Uncle. Sa bagay, madi ko na ti dadumam. Saan damat nga ibagano niya't pagdaksan na. Isubat. Kuma, adda ibagada arason. Ano anya ti pagdaksan na. Basta ibagada mo't lang amade. Makamuditan. Nang runakat ni Uncle Ipimot lang ti aggastos iti kasarta no bilang. Dilaeng dilawag. Una yun. Dagiti pa'y agulitag tinapiliyo. Awan parikot tatang. Praktikal itan tibiyat ko naklangarutan. Ay, isu ah. Anuam ti makiasawa iti kapatadam wenno kaedad mo no tambay tumatlaan. Sana. Ala. Tay ko nakarudan, biyagyo day ta. Uwan matata. Kitaan nyo man tinapasama kan mana. Nagtaer kan kaedad na ni Vilma. Ngaman niya tinaramid na. Uwan magkit di ah. Sana balikan manong Milo. Ta basit lang ti inunaan na kan manang Minda. Kanawan makunak kan Milo, nasaya at atao, nadayaw kan nagagat pa.
paisong timba kami di ah. Alakay, di kayat ko apakiasawaan, mana. What? Wala. Kung oras si kaman. Natataangan ni Manong Milo itinakurang asa nga pulo atawan. Wan? 38 na kan 30 matang titawan ko. Basit la dayta ah. Da kami ngay kan ipe. Bali, apo ko na kon. Oray, takinayat mo man. Siyempre, security ti mo na pinanunot ko. Amok, ananam ay tibiyag ko iti danana. Kan amok adinak isukat. Wan matkid di ah. Tay ko na dangarudan a 4M. Anya mo dita 4M? Matandang mayaman, a madaling mamatay. Anya? Rabak ko kadila. Amo, nasursurok magtanya inayat ni Ipe. Nakadungdung mo kan manangisagot. Agdilan ti tiyan mo. Dandani kan sapayin agpasngay. Kasla ka ano lang iti agkasarta. Wan nga ron. At danton anak ta. Napagasatan ta naadaan ta adagos iti anak. Sapay ko ma. Taure adanton anak ta. Saan kan to agbalbaliw? Sus, sa anak tupulos nga agbalbaliw. Uray aglabas pa iti panawan. Agtali na edak anapod no ka. Ngam dadig na kan Uncle Ipe, awan pa'y anak da. Un nga rod. Ang kuna ni uncle adi maawanan iti namnama. Wan ah. Bali, kaano at lang nagkasarda? Ang data, naadaan ta adagos. Wan nga rod, katumap-apal ni Uncle Ipe. Iso ka dilaan. Ni Digna, saan nga umapal? Umap-apal mo. Kaya't namat ama dandan iti anak kan Uncle Ipe. Ngam, kayat mo't nga ron ni Digna ti agsikog angkal. Ay, sumot ti kunan. Sana bali, nabit kayo pa'y matlaan. Nasurok la ang makatawan mo't sipod day di panaggidan tayo ang nagkasar. Awan market di ah. Adan to, angkal. Naimbag pa'y kada kayo. Ang manuabulan pa'y mat sa nagsikog ni Minda. Nga madan. Dandani pa yun aganak. Wan met kiti ngam idisan ang nagsikog adagos. Unak no saanen nga agsikog angkal. Ate ko, kalaka si makit ti tiyan ko. Ha? Kanakaksan. Anya? Nagsakit ti tiyan ko. No, dakas ti mapasama kiti panaganak ko. Di mo to kumaybaybayan ti anak ta ha. Anya? Anya ka ditay nga ibagbagam. Tinasayat pa'y itaray ka iti ospital. Damag ko ti panang itaray mo dito yung ospital kan Minda. Kahit kumustan ti anak ko Milo. Nakapagpasngay ka din ti asawam. Apay asaan ka ang makaid na. Kasla langam ti madandanagan. Ay, kwa, tatang. Naimbag tayo may kayo dito yung ospital. Marigatan ka nung agpas nga iti asawak. Masapol ang masisaryan. Anya? Ay, napagkad ito ang panagpas ngay ni Minda, tatang. Mabalin ang may isa kadakwa dati mapukaw. Saan? Iso madanagan ak unay, tatang. Mabiit laeng. Ang subli akto matlaeng. Kahit kakuyog konton na ipegandig na. Pumikpik sa akmat langan. Kunak na matayak idin. Kapuiti pa nagpasngay ko. Nga magyaman na kinaapo Diyos tayo ni kanak matlangan iti gundaway. Tapno mapaknakal ko ti anak ta. Naasi ti Diyos. Kung kayam, rumuarak ton dito ospital. Diyak mo na maurayan nga agsubli ti kapsat ko. Dahil dilaangan niya ay da nga agasawa. San kong among kasla tinagibasit nak ti kabsat mo. Anya? Di na lang may diretsa. Ano saan agapukan ang kalipe. Nagdakkel ko mati parikot ta. Iti pan naka-operam ang naganak.
Numabalin. Kasla di na kahit nga gasto ni Uncle para kadata. Anya? Yaman ako unay, Uncle. Naimbaglakit din ta nairanran ng adda kayo. Da kayo lang iti makatulong kanyak. Tapno mabayadagdag iti babayadan ni Minda iti ospital. Anyan ka, anakan. Manipot pimusay dagiti naganakin ka. Siya ko hindi nagbalin na pan nakamam. Isungawan sa balya makatulong kin ka. Isuan wadda ka sa pulam, saan ka kumangagbabay na mangibaga kanyak? Mabainak unay nga rod kan ka, Uncle. Saan ka kadi ang makagura kanyak? Kalpasan day di, pinaay na ka ni Minda. Sakmat nanti nangaram kan ko ana. Naikaringat ada kayo tagkagasot. Isungawan pagdanagap kanyak. Mawatang ka anakan. Wah, nagyaman ak unay man, Uncle. Katulitek, no ada parikot yo iti kwarta. Saan ka ngagbabay na mangibaga kanyak? Adalata panagari papak, Uncle. Ngamin kat adan asawa yo. Ang mga no adama sa unidig na. Kanya ko ma, kwartak ti papay ko iti sa bali at tao. Awan karbangan na makibiyang. Nang runa, no si ka akanakak. Uncle, nagdakulin ti na ipayo kanyak. Da kayo pa'y tinagastos iti kasarmi. Kan patarimaan nyo pa'y ti balay nga impatawid yo kanyak. Kwarta lang dayda akanakan. Ay, Lakaya kon, kayat ko. Adda may batik, abakalaglagi pamdukan niya. Uncle, Nagbalin ka na saya at kat supapakak mo deta. Ulitag. Nuadda ka sa pulam, ipagamlang kanya. Basta daken kabalak, ipaay ko ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. singpat ni Uncle Epe. Wan nga rod. Awan makunak kan kwa na. Kan manutikas kan kwa na. Agbabawi ka kadi asa na nakiasawa kan kwa na. Anya? Sus, anya kumaga po agbabawi ak. Nasaysayat ko matibiyag mo ita. Kita tikabsat mo. Pulos nga wan pa nagbabawi, ta nakadungdungo ka kanyak. Nakadungdungo ka kada kami kani Junjun. Ay kat siyempre lab ka unay. No amok la kumamay kare akan ka. Idi pa'y anagrayo akan ka. Si kaman kiti. Kunak no nalaada kiti pa nagkita. Sana day ta. Ngamin, amumati status ko iti biyag. Ulila ak adumang. Manalo naklaang. Sa anak-anak kaadal iti nangat-ngato at tukad ti edukasyon. Saan mat aday tati pagrukudan? Awan mo't kit di Kunada nga rod, awan pilpilin ni Ayat. Un gayam. Kinasarita na kakadinidig na. May papanitian niya. Adang amin na sa una kanya kidi ijay ospital. Saan ko nasasaukan ka? Anya data? Tinasaya at isunto ti mangibaga. Taamok nga ibaga na matlakan ka. Panagkunam ka di. Kat mayat namot iti kayat mo ang mapasabak. Para matlaang iti nasaya at amasakbayan ti anak da, han? Gat-gatadam ka di, ti kabaalan ni Milo, akana ka, kamang biyag iti pamilyan. Saan mat? Ngam kaasi ti ubing. Nagagat, ken awan bisyo ti kana ka. Panagkunagat maipain namat, tinasayat ang masakbayan ti anak da. Sakit agmay maysa. Amok gapot sa tultulong. Ngam kasano, naawan ka amang tultulong kan kuana. Nilang Milo tinabat-bati akabagyak ditoy. Anak, dahil di kabasat ko. Basta, ibagak da ito'y kadakwada. San ka kadi ang makauray yun, iti agbali na bukod ta nga anak. Kaanon tupay? Ay, awan na't amukon, Felipe. San mo ako na anday ta? Tawan paglalakay, iti pan nakaputot. Nang runa na ubing pa'y, ti asawa na.
Sakpay dito apan nakisaritam kada kami nga agasawa. Naibagan ni Milo kanyak. Ngamlading itak naibaga. Amok asa anak ko nga ganakpay. Kan ura aga nakaktupay. Jak ipadawat ti anak ko. Pabainan ka di, parang minda. Lading itak, ulitak. Jak ipadawat ti anak ko. Naglaing kan, dawatan ti anak ko. Asino ka? Paguguntan ka di payla. No talaga anapatag ni Junjun kan ka. Umanugot ka laangan nga ampunag. Siyak laang ti makaypay itinasaya at abiyag kan kwa na. Saan ama balin? Unayin apa ng tagibasit mo iti asawak, digna. Anya kumati mabalin apag panakkel day ta amilo. Uston, siyak ada masakitan iti kastang ibagbagam. Hanyat klase makapsat. Uray kasanot kinakurapay mi. Ikarigkatan mi apadakalin ti anak mi kan pagadalan. Anak ko, ipadawat ko. No si ka nga tatinaganak, ipadawat mo? Saan nakakasken ka? Da kayo lang arudan ti kakasyak. Kaya't kayo atulungan. Ngam napanakkel ka paylaan. Ay, makamuka man laangan. Kapu iti daytoy apanang pabain mo kanyak. Uray anya ti mapaspasamak to. Saan kanto pulusan at alyawan? Minda, Milo. Sakbay nga agsublya ka niya, Brod. Kalikaguman ni Digna kasarita na kayo nga kasawa. Kaya ti asawa nga agsublya ka niya Canada tada si kaswag. Kapunta kayat nakanumat ti umay. Daytoyin ti maudi apan nakisaritak kada kayo. No pabainan takpayla. Da kayo ti makaammo iti biyagyo. Anya ti kayat mo asawan? Sabi nga mo ngamin, numadan kami pa iti anak. Ako na mo ti doktor gindi, na nagpakitaan mi. Ngawan mo't diferensya mi adwa. No kasta nga rod, urayan nyo. Basta dahito iti makunak. Saan ko nga ipadawat ti anak ko? Madlaw, sakit tinakam ti kabsat mo. Tasaan mo pinagustuhan ti kiddaw na. Lading itek. Naglaingkit din. Agdawat iti anak, abay. May salang abanag. Kakaiso na nga anak ta ni Junjun. Kan uray pa'y adda kakapsat na. Awan ipadawat kong anak ko. Sa anak ko nga ganak. Gaputi pa nakasisaryan ko. Kan uray pa'y. Basta. Sa anak nga agipadawat iti anak. Sapay ko maakat, maawatan na. Maawatan naman kan saan, baybay amon. Nasakit man nga awatan ti panang tagibasit na kadata. Nang runa kanyak. Ngumuray kas kasano, saan tayo pa'y matlang alimangan anangan. Wanot, nalabsan ti agsao. Saan tayo mata makurkurangan? Dakal mati maapapit mo. Kumusta da nga tamatan? At dan nasurok ang makatawan da iji Canada kan Uncle Ipe. Kasano nga mo ta? Kadi damat malagip ti umawag. Di da pa'y kumustaan na ni tatang. Idi mawag ni Uncle. Saan ko nadamag dayta? Ay, bayam latay dan. En mariknak. At dapay sakit tinakam na kadagiti impatawid kanyak ni Uncle. Anya ko matpagsakitan tinakam na. Kukuha na aya dagiti sanay kuha ni Uncle Ipe. Saan na ta? Agbain ko mamatitibagi na. Nga mo, takasla na puto ti dara ni Digna kanyak. Awan mo't amok abasol ko kankwan. Malaksid ti kinasayaat ni Uncle kadata. No siyak, maawatak, tirik na yung nga agasawa. Agyaman tatang. Tauri asin mo't ngay na nalimbok ti panunot na. Saan na basta ipadawat ti anak na. Nasakit tinakam mo. Ngay padawat latan. Talaga, may Dahita ko ti maawatan ni Digna. kunadamat nga agpadada nga awan diferensyata. Kaya't naasawan, at dapay namnamada ang maaddaan iti anak. Isumat. Agkararagda. Tatalaga kasta ti biyag. Amin na panggap tayo nga ramitan. Yuman tayo iti hapo. Tayo sulang ti makaitlad dang. No niya ti mapasamak. Gam saan tayo umat anam namaan nga amin akararag tayo kat mapatgan.
Kan saan matin aday ta tipoon ti pangguraan tayo iti apo. Wen tatang. Taadalas ta panggap ti apo iti tunggal maysa kadatan. Minda, luktan nyo man tiri daw. Malamig ka. Ay, kasano. Nabasbasa kami namin. Okay, nagpatudo ka. Mabitlaan nga laan kayo ti pagsukatan. Malaminak ko na yan. Mabitlaan, mga laki ti pagsukatan. Minda, parutapam ko mati ulos ko. Malaminak ko na eh. Anya, kasaon ay payagto mo. Nangatumot namin ti gurigor mo. Ay, kasla masinitak pa, may edit ka dito Kim. Sakit pa iti ulok. Kasla bumtak. Tinasaya ati pankalangan iti doktor. Ngam kasanon, rabrabi Malaminak launay. Isa parutapam ko mati ulos ko. Ito na po ko. Mabitlaan mo. Mga laki ti sa bali pa nga ulas. Matay ta, naruta pa akong ti ulas mo. Malaminak matlata. Bakit? Arakuban ako ma. Ay, pumadanagan kan. Kasano da ito yun? Di data kinang ti gurigor mo. Masako lang maipankan iti doktor. Oh, kumusta ti asawa? Na-confine. Apay ngamin ang nagkalintuduan Sakit nagbara ti init na idikal man. Sa imbaya kabak na. Isong aruti kinunakan ko na. Sinarakusok naman naman titudo. Dila naganaan na din. Amangan no napasmakit din. Naimbag tanayog adagos iti ospital idirabi. Tanong saan? Ang mga no nagkumbulsyon. Ala. Masapol nga agtalinaad pa ilaang diti ospital. Wan, ganda kayo pa lang ti makamoy di balay. Kan kadagiti apo ko yo. Ayun Kan kumita kayo kumay ti mangkita kadagiti pastor na din wan. Wen, saan mo apagproblemaan dayta? Siya akong ti makaammo. Kamaudyanan na. Nakadanan tamatlaangan dito yung Pilipinas. Ay na, mailiwak launayin iti lugar adim magkalakipi. Kati karim kanya ka. Santan nga agsubli ijay Canada. Ijayan Ilocos ti pagnaudan ta. Halawan, uray klatan ti pension ko ngay patulod da. Ken uray mano atawan asa anak ngagsubli jay. Sigurado, ama sorpresa dagiti sangpetan ta ijay Ilocos. Saan da anam namaan da ito na isa sangpet ta. Manipo di pimanaw ta. Mano natawan. At santa na nagbagbakasyon. Kumusta nga tan ni Milo aka anak ka? Kumusta nga tan ti biyag da? Isuda man tinalagip mo. Saan ta pailang agawid ijay Ilocos? Agtaros ta iti hotel. Agpaspasyar ta pailang dito Manila. Iso no day dati kayat mo. Pambarat ta agumatang itinayon ti ipasarabok kini tatang. Ay na, kamaudyanan na. Madan na akmanan ni tatang. Mailiw ako na yan kankwana. Anyati ko na ti doktor. Rumarak ko man dito yung ospital. No, agbayagak pa dito eh. Mabaybay akong dagiti mulak iti talon. Ganiti bangkag. Agraman dagiti pastor ko. Saan kumapay lang aday ta ti panunutan? Agpaimbag ka pa'y. Nakapsot ka pa'y lang. Ngamno agbayag tapay dito yung ospital. Dakkel to launin ti bayadam. Saan aday ta ti panunutan? Ad-ada na patpatag ti panagimbag mo. Ngam, ti gastosak ko ma iti pan naka-ospital ko. Agpay kumalangan iti anak ta. Tulungan ti bagim. Umadanin ti panagturpos ti anak ta iti high school. Duatan to ko maamang bayabay kan ko na amang imatang ikanangawat ta kadagiti pamadayaw na. Ay, no apay kat anay randanalangan ang nagsakitak. Kasla sa bali da ito'y sakit akimpet
kanya. Oh, anyati ko na ti doktor. Sumaysayaan mo ti kasasahan ni Melo, tatang. Ngam ko na ti doktor. Abangan duwa wano talong aldaw na bailaan dito eh. Kaiso Ibagam, saan na aga natin ti rumwar? Ngam kayat ng tirumwar. Masail ka no ka na diti agas. Kat anusan na pailaan. Talaga kasta. Ang nasaysayaat no naan-anay ti panagimbag na sakbay arumwar. Kung na mailiw ka ni J. Locos, ngayon saan mo pa'y matakay ti agawin? Ado pa, iti kayat ko pagpasyaran dito. Katiswa, kahit kung aminin na makita mo't damilo, saan ka ba nagmisuot? Ambom no kasano ti panang ipatigoy ti kanakak, isulangan ti nabatbati akabagyak. Ang taak lang arudan nga asawa. Sa balik amot ka ni Milo takadaraak. Kan isot na batbati akamang ti pamilya. Nakatukit ti. Saan ka kumangag bali nakastatig na biyag ko? Amukmat ka. Aging kaita na sakit pa lang tinakam mo kadakwadang agasawa tas anda pinatgan di kayat mo. Ngamarong nga maawatam ita. Paidam dakit di ah. Isuda lang arudan ti tulungan. Tapno masigurado ang nasaya ti pagtungpalan ti anak da. Matulungan mi da saan na naskan nga ampunan ti anak da no kayat mo. Kanura siyak. Mabalin ko lang ta tulungan ni da. Katawan makatipakan niya. Ano niya? Maawatam. Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.